Ma si perde stasera, tu non faccio a scema E senza o si merda, si non squadra è merda Volevo venge cu, mi l'ha ne ha detto tu io Chiello non sono nessuno, nidem quattro pallone Ma si perde stasera, tu non faccio a cuore Ma non è che pato, stendere più di più E meno male che quello non so nessuno Intanto ora bene la sera, tu non mi senti Chiello non so nessuno, dici tu a me Intanto bene la sera, tu non mi senti La volta, quello non so nessuno, quello non so nessuno E senza o si merda, si è proprio nessuno e mezzo Peccato il Milan poteva dilagare, poteva fare più di un gol Sicuramente al ritorno sarà una partita diversa Senza chi minghia è, là il giocatore Quello è il nuovo Koulibaly Poi avete avuto una stagione che quest'anno vi è andato tutto bene Ma mo state cominciando a calare, voi già a Lecce non dovevate vincere Quindi ma si perde stasera In quel senso si merda So proprio una squadretta, una squadra da merda Ho volete vincere coppi campioni Ho volito vincere coppi campioni Voi state vincendo questo campionato perché hanno deciso di farvelo vincere Ve lo stanno, ve l'hanno impacchettato col fiocchettino regalo Finito mo Mo prendetevi sta Sto mezzo scudetto falsato Campionato e rompate Tutte le cose illecite, tutta a voi Osimène Guarda caso da quando si parla di Osimène squalificato Osimène non gioca più Da quando questi hanno richiesto, quelli dell'Illano richiesto le carte di Osimène E' uscito l'infortunio improvviso di Osimène A me sti infortunio di Osimène mi puzza tanto Comunque Vabbò, quello non sono disciuto Mo a Napoli c'è dietro quattro pallone Mo ognut, che tu già dovevi perdere pure a Legge domenica Quindi, finito Com'è la giostra del Napoli Vincito sto mezzo scudetto Che mo ce ne parla tra 75 anni E lo so, tu dici a me che io dovrei pensare a noi Chi ne fa la fine dopo il cinello Sentiamo a me Chi ne ha la fine Fa la fine dopo il cinello Ma si perde stasera Tu non fai più a scemo Quasi non fai più a scemo La fine dopo il cinello Quasi non fai più a scemo E la fine dopo il cinello Ma si perde stasera E la fine dopo il cinello E la fine dopo il capitale